Короче, дуҫтар, бына мин таң тишегенән барып килдем рыбалкаға. Вообще һаһымаған. Былай юҡ шикелле. Сәләм, дуҫтар, хәлдәрегеҙ нисек? Ә? Минеке хәлдәрем насар. Мине бында хотят закоптить итергә. Прикиньте. Помогите, помогите, зинһар өсөн помогите. Ой, алҡай. А где будь здорова? Ага. Альберт, даже өйҙә ҡайҙа, ни, нимәкәй әле, тоҙ ҡайҙа икән, даже белмәй. Вообще, кухняла бер нәмә белмәйһең. Ну, нисек һорайым һинән башы. Ну, короче, дуҫтар, мин рыбалканан алып ҡайтҡан балыҡтарҙы Альберт таҙалай. Эйе. Не, һин что ли? Һин рыбалкаға йөрөгәнең бар что ли? Алдайым, конечно, дуҫтар. Был балыҡтарҙы алып ҡайтҡан балыҡ, нигә рыбалканан ҡайным минең. Халыҡ менән кеше бутамайын тип тороп тораңмы әллә? Бутап ҡара аны. Блин, Альберт, хәҙер һин весь тоҙон сәсрәтәң, бар тышта бута. Весь сәсрәй һуң. Тышта йып-йылы. Һа, рәхәтләнеп можешь бутарға, сәсрәтеп бөтөн донъяға. Нишләп минең галошты кейә лә йөрөйсө? Постоянно минең галошты кейә. То минең шапканы кейә, то минең галошты кейә. Альберт тышта бутай балыҡты, тоҙон, ҡалаҡ менән ҡара, вообще ҡалаҡ менән балыҡ бутаған күргәнегеҙ бармы? Юҡса бар әле кил. Это вообще капец. Бар кер тием. Бар. Нишләп? А? Что такое? Нишләй әйтәһең? А? Нишләй әйтәһең? Бер ҙә әйтмәйем. Шым ғына торам бына камераны тотоп. Ҡалаҡ менән балыҡ тот. Нәйтә, тоҙлай. Все, бар, булды инде. Булғандар инде ошонда ҡалдыр ҙа ҡуй. Эттәр ашап китергә бит. Гаражға индереп ҡуй, не? Альберт, гаражға индер ҙә ҡуй. Короче, дуҫтар, бында не то ямғыр яуа, не то непонятно, короче. Шаптырҙап ана һыуҙарға. Ой, ой. Бөтөн овощтарҙы һалдым да, куриный грудканы һалдым да, и весь бергә тушить итәм. Бында, короче, куриная грудка, стручковый фасоль, морковь, болгарский перец и лук. И все. Вот такая вот красивая вкуснятина получается. Обедҡа беҙҙең, дуҫтар, отварной рис, бына сливочный май менән, и шунан һуң тушеные овощи, нимә менән әле ул? Блин, тарауы һәр көтөп тора. Нимә? Тауыҡ грудинкаһынан. Бына рис должен был быть рассыпчатый. Ул почти что рассыпчатый килеп сыҡҡан. Почти что, почти что. Шунан һуң накладываем овощи. Тауыҡ менән. Ох ты, какой ароматный, красивый блюдо. Ҡарағыҙ нисек матур. Эльзира, бына һиңә. Оцени. У нас дома много едят. Кушай, сколько положили. Нимә шул ҡәҙәр яҡын төшөрәсең? Вообще капец. Бөтөн прыщтарымды күрһәтеп, ана еще бер прыщ сыҡҡан бөгөн. Короче, новость дня, дуҫтар. Прыщ сыҡҡан. Иди отсюда. Вообще капец. Альберт! Ашарға бешер, саҡыр. Ул что за йөнө? Кемдең йөнө? Ҡәҙерле подписчиктар, на всякий случай әйтеп ҡуям. Эльзира беҙҙең ҡыҙ түгел. Ул ни, күрше ҡыҙы. Күрше ҡыҙы тип, әй, күрше ҡыҙы. Азалияның подружкаһы. Так, мә. Короче, дуҫтар, беҙ бында төшөрөргә йөрөйбөҙ бер прикольненький видео. Алдыҡ бына кастрюлдәр, Эльзира менән икәүҙәп беҙ будем барабанщики. Бына минең кастрюлем, бына Эльзираның кастрюле. Беҙҙең солист буласаҡ Азалюшка Пампушка. Вот, ул ҡарағыҙ, вообще капец, рок-звезда. Как будто это твои волосы, Азалия. Ҡалай кейенеп алғанһың әле, ужас. Уянған. Все, короче, Эльзиру провожаем. Давайте, һау булышығыҙ, ҡыҙҙар. Уже киттеләрме ни, атайым? Да. Все, давай, пока, Эльзира. Пока. Сәй эсергә тағын кил, Эльзира. Себе домой чай пойду. А? Себе домой чай пойду. Ҡара әле, үҙем дә сәй эсәм. Ничего себе. Бына бында килә ята минең бывший күршем. Ҡыҙын алырға. Сәләм! Сәләм. Нимә, ҡунаҡҡа инмәйһеңме? Ә, инеп тормаймы? Ә? Эштән ҡайтып киләм я. Эштән ҡайтып киләм. Әле сәй эсеп сығарам. Я, рәхмәт. Рәхмәт ҡараған өсөн. Эй, ҡараған өсөн. Ладно, давай. Кит әле, нимәһен тип, мәшәҡәт бөгөн аптырап бараһыңмы әллә? Ладно, давай, пока, Ғәзиз. Давай, пока. Пока, Эльзира, пока. Короче, дуҫтар, беҙ бында йыйылыштыҡ та күршеләр менән киттек шопиться итергә. Бына минең күршеләрем, сәләм әйтегеҙ, күршеләр. О, бына шыр бисәләр бында, вообще-то водитель такси тоже ҡыҙ тип әйтәйек инде. Беҙ бисәләр булһаҡ, был ҡыҙ. Водитель такси даже ҡыҙ оказался, представляете ме? Бер тулы машина бисәләр бында китеп баралар шопиться итергә. Мегаға киттек, белмәйем инде нимә табырбыҙ Мегала. Симпатичная девушка, как вас зовут? Эльза. Эльза. Вы русская? Татарка. Татар, оказывается. Сәләм әйтегеҙ аты. Сәләм. Сәләм, татар ҡыҙы Эльза. Эльза кейәүҙәме? О, дуҫтар, представляете ме, короче, мин үҙемдең рубрика танышыуға таптым һеҙгә кандидат. Бына Эльза, симпатичный ғына татар ҡыҙы. Сколько лет Эльзаға? Много. Много, күпме ул? Двое. А? Двое, двое. Двое? Нет, сколько лет? Мне много. Ну, примерно хотя бы. 30 лет. Короче, 30 лет много ты, меня вообще 42 ешь, мне 42 года. Сочная, сочная и спелая Эльза, 30 лет, не замужем, дуҫтар, не замужем. Вот, Эльза, вы какого мужчину ищете примерно? У меня своих двое, я больше никого не ищу. Короче, Эльзаның, оказывается, ике мужигы бар. Шуға уға кәрәкмәй. Как вы живете с двумя мужчинами, Эльза? Легко и просто. Одного в школу вожу, другого в сад. Бер эшендә эшләй, икенсеһендә ана подрабатывает выходнойҙарҙа. Вообще молодец, Эльза, 30 йәшлек. Кемгә кәрәк, дуҫтар? Аккаунтын ошонда аҫта ҡалдырам, яҙығыҙ. Только ныҡ һәйбәт егеттәр яҙығыҙ. Тырыш, эшсән, всякий алкоголиктар беҙгә кәрәкмәй. Эйе, Эльза. Эйе тиген. А? Эйе тиген. Ай-яй-яй. Ай-яй. Куда я попала? Куда я попала? Шопиться итеп йөрөнөп йөрөнөп тә арыныҡ. Представляете ме, нифига ла Макдональдс ябылмаған. Ана Макдональдс һин дә мин эшләп тора. Представляете ме, KFC ла эшләй, Бургер Кинг та эшләй, весь эшләй ҙә. Берәү ҙә ябылмаған. Ҡатарлыҡ хаҡтар артҡан. Вообще бешеный, бешеный хаҡтар вообще. Мин даже беләһегеҙме, үҙем бер нәмә ала алманым. Алдым, короче, үҙемә бынау ободок, представляете ме? И еще не кило. И все, шуңа Аллаһ бар. Башҡа бер нәмәгә лә минең аҡсам етмәне. Азалия үҙенә алды аҡ футболка. И еще нимә алдың әле, Азалия? Джинсы и платье. Джинсы и платье алды. А мин все, короче, мин бына ошоно и ошонда бер нәмә. И все, представляете ме? Короче, дуҫтар, мин асыҡтым да, бына KFC-нән алдым үҙемә. Не, картошка фри. Унан һуң алдым бер бургер. Бына. Не. Тәмле генә. Короче, бында алғандар ҙа инде бит. Бер икмәк эсенә, батон эсенә. Тотҡандар бына ике тауыҡ киҫәктәре. И листья салата бер нисә штук. И все шуның менән. И шул нәмә беләһегеҙме күпме тора? Там. Ай, ҡыйбат түгел икән, 63 һум тора икән. Нормально. Короче, ашарға була.